mitä voi tässä tehdä. Mainostava koe Yle valitsevan kokomeisteri Italia 3-1. Eikö se ole suuri vetäisi Argentiina meeskona vastu? Vastu täna Eesti jalgpallikoondis. Tegemist Eesti jaoks maavõistu mänguga, mis tikkutub kahe rahvuste liiga D-divisjoni kohtumise vahel. Neljapäeval mängib Tallinnas Sandra Kivaga. Uue neljapäeval olnud mänguga on lõppes Valdapampale praegu siin Barcelonas. On vastaseks. Mis võimaldab müüril hüpata palli tagara Rodrigo de Paul ja Lionel Messi käimas kohtumise viies minut ning Messi lööb, keerutab, müür hüppab ja Eesti müür teeb oma töö ära blokkas ja Eesti kaitsesse surunud. Messi mängib seda puhku nurgalöögi lühikeselt Gomezega lahti. Ja proovitakse seal omavahel söötu mängida. Tuleb ja nüüd viidab Matu Igonen ja seal tuleb penalti Argentiina meeskonna. Matu Igonen tuli seal väravast välja ja koostöös Sergei Zenjoviga nad selles olukorras niitsid maha Herman Petseia, vist on meil versus Messi kohtumise 8. minutil. Ning Lionel Messi ja lööb sellest olukorrast ära ja Argentiina asub kohtumist 1-0 juhtima. Lionel Messi paneb paljalumisse nurka Igonen, mis proovis mitte aimamise peale minna, vaid reageerida või proovis siis eeldada äkki, et tegemist tuleb hoopis Panenka penaltiga. Messi pani palli aga alumisse nurka ning mänguseis on 8. minutil Argentiina võistkonna kasuks 1-0. Ja Eesti jalgpalli meeskonnas. Aga ennekõike tuleb ja praegu pühenduda vägagi selgelt tähelepanelikule kaitsetööle. Messi saab palli käidi jalalt läbi lükatud, mängib Edvold Alvareziga. Messi uuesti peale löök, mille blokeerib Henrik Pürg. Rodrigo de Pauli tsenerus väravalla. Karol Mets paneb jala vahele ning nurgalöök number 3 Argentiina mehe, mille all Eesti meeskond praegu on väga tugev. Ja samamoodi tuleb aus olla, et ega selles midagi nüüd ülearu ootamatud ka ei ole, et kahekordne maailmameister ja maailmameister. Nurgalöögi mängib Argentiina lühidalt lahti. Messi ja Gomez seda tegemas on. Karistusalasse jäetakse see Gomezele, Messi, Gomez tagasi Messile oma asetuspaika saada, oma struktuurpaika saada ja praegu seal Argentiina paremal Eesti vasakule äärel veidikene ruumi oli ning sinna kaudu prooviti mänguga sokutada, aga nüüd tuuaks hoopis vasakule, kus Messi leiab suurepärast söödu eest Acuña tsenerus karistusalasse, Karol Mets lööb selle klaariks, pall McAllisteril, McAllister lööb kaugelt ja man lähedal 2-0, aga Matvei Igoneni ei ole vaja praegu teist korda palli, võrgutamine on tähtis, et mitte liiga kokku vajuda ja Argentiinale liiga õlpsaid olu võetud. See surve alt välja tulemine Argentiina vastu on Eesti meeskonna jaoks seni, kas sealt Eesti liinide vahel õnnestub tal pall läbi sokutada. Messi. See Eesti tagumine liin siis, kui ka äärekaitseid pikka ja tenistet veel juurde arvestada. Käit jälitab seal Lionel Messit kohusetundlikult. Pürgilt pekkumine oli väga tähtis. Nüüd oli Argentiina karistuslöök, mis mängitakse kiiresti lahti. Messi paneb mängu vasakusse äärde ning söödumäng mees ongi Karol Mets. Üle mehed on võrreldes San Marino matchiga kõik välja vahetatud. Et Häberlil täna 7 muudatus põhikoos mängida, tehakse seda ka nüüd. De Paul ja Messi palli sealt mängu panevad, viiaks helgem hetk nüüd ka siia sellesse Argentiina lakkamatusse survesse, mida me senise 26 minuti jooksul väljakul oleme. Messi ristsööt vasakus äärde Acuñale on väga-väga optimistlik. Gomez, Messi,
Ja se on nyt keskel Soometsä. TPA kannattaa saa Rodrigo de Paul. Ja Flora mees võitti de Paul samuti palli taga. Mängitakse lühikselt lahti ning tuleb Koomeselt Senerius trahvikaisti. Pall põrkab seal mängijatest läbi ja lõpuks põrkab ta. Miller saab jala vahel, aga pall põrkab McAllisterile, sealt omakorda Messile. Messi tuleb Eesti trahvikastile lähedale sööte, aga Karol Mets saab selle Alvarezile rühitud palli klaariks löödud. Ja sealt Argentiina, Diego de Paul. Messi, de Paul. Messi, Alvarez. Ja Argentiina publikult veidikene sellist rahulolematust ma näen siin kommentaatorikabiini ees on vastu niimoodi vaadata ja mõelda, vaid seal tuleb leida kiiresti see tegutsemisvariant ning olla kogu aeg valmis selleks, et su selja tagant tuleb vastane ja võtab selle palli ära täpselt see, mis pürgiga praegu ka juhtus. Vasakult äärelt Korreal liigub keskele. McAllister ja ta ka siin kaitsjatele ei saavutanud, aga see on kindel üks lahendus, mida tehakse. Siin on ka Argentiina super chance ja lööb üle selles olukorras. Suluseisulipp on ka püstinale abikohtuniku Pascal Hirtzeli poolt ka suluseise. Sealt ka üle, miks sa sealt kätte ei võtnud, aga ei võtnud ja Argentiina on omakorda juba rünnakul. Ja Lionel Messi käes on pall, Messi leiab sööduga kastit ja Pauli. Messi ootab, vaatab, lööb ise ja napilt mööda lööb. Lihtne on see jalgpallimäng, kui nii hästi seda oskad, nagu Lionel Messi. Voolab sujupilt, läks see löök siiski mööda ja Lionel Messi 83. koondise värav jäi. Nii loomulikult, nii pehmelt, kell sündimata. 2 võitu, 10 kaotust. 3 aastat pole Argentiina kaotanud. Ning siit teenib Argentiina. Oli küll liinist veidikene allpool. Pall pannakse kiirelt mängu. Messi, tema vastas Teniste. Sööd keskel Paulile. Messi, de Paul. Gomez, Amos Correa, Acuña. Sööd tagasi keskväljale, de Paul ja Messi. Messi madalalt. Messi, Molina sööstab, Messi mängib aga teise äärde, kus on Acuña, kes võidab kõhudueli ja Igon vaatab niiste selja tagant ka välja liikuda ning õhuvõitluse võita tulla ja tuleb ka ja leiab keskelt omakorda Gomeze. Gomez sätib palli Messile ja seal on šans ja 2-0 on olemas! Lionel Messi lööb taas ja 45. minuutil asub Argentiina meeskond seda kohtumist 2-0 juhtima. Keskväljalt Rodrigo de Paulil oli võimalik praegu kiiresti purjetada ja ta tuli sealt Eesti liinidest läbi. Kiired söödud vabastasid karistusalasse Lionel Messi, kes ei väärata, vaid realiseerib šansi külmavereliselt ning viib Argentiina seda kohtumist. 2. Rea ümbruses palju, de Paul, Messi, madalpall. 2-0. Lionel Messi 8. minutil penaltist viis tulemusel. Tuli siis ka... Tean öelda nii palju, et tegemist on siis artistikub Molina, de Paul, Messile, Messi omakorda Alvarezele ja sealt Argentiina proovib seda rünnakut kokku nõeluda ja sööd Messile ja kolmas! Lionel Messi kübaratrik siin Pamplonas on sündinud kohtumise 47. minutil ning 2012 Šveitsi vastu, 2012 ka Brasiilia vastu, 2013 Guatemala vastu, 2016 Panama vastu, 2017 Ecuadori vastu, 2018 Haiti vastu, 2021 Boliivia vastu ja nüüd 2022 5. juunil Pamplonas El Sadari staadionil ka Eesti vastu. Tegemist on Lionel Messi koondise karjääri 8. Ja see Yo no sé si saldrá, pero recién se acercó a hablar con el técnico. Ja Argentiina ründab jätkuvalt paremalt äärelt Rodrigo de Paul, Nahuel Molina, Messi. Uuesti sööt Molinale, veel kord Messile ja see on nüüd sööt takerdus Molina jalgadesse. Karol Mets sekkub, aga Argentiina tuleb taas Messi trahvikastis, sokutab seal palli edasi omadele ja lõpuks ka nurga peal seda matchi mõtlikult ja seal ühe koha peal tammudes õndamisi jälgimas on. No.
Messi tõstab palli karistusala suunas Eesti ja sealt Alvarez lõikab ennast löögi või läbi ja igone. Argentiina omased siin väga palju rohkem. Mitmesajakordne vahe, sest Eesti toetajaid staadionil El Saldari staadionil vast pool sada argentiinalasi, aga ligi 20 000. Messi otsib ennast löögile ja eestlased proovitada mitmekesi tagastada, aga see on mujal on avaused. Ja Rodrigo de Paul lööb tagapostist Eesti õnneks napilt mööda. Seis jätkuvalt 3-0, aga teist poolaega on Argentiina alustanud väga isukalt. Ning otsib siit ja sealt neid võimalusi. Üks värav on juba ära löödud ning tähendab, mujal pidid olema avaused ja Lionel Messi 54. aasta MM-finalisti Ferenc Puskasega. Ja see tähendab, et ta on maailma kõigi aegade edetabelis, on Messi ja Puskas. De Paul mäng taas enda kontrolli all. Ja pass keskele De Paulile ja sealt Messi omakorda nüüd otsib ja sätib palli Alvarezi suunas. Ja seda noort ründajalt mul on tunnus, noh, ütleme selline, kus väiksemale tehti ära episood kohtunike poolt. Ei antud kohtumise 65. minuut. Argentiina juhib seda matchi 3-0 tänu Lionel Messi väravatele. 8. minuutil penaltist 45. 47. Ehk vahetult enne esimese poole lõppu ja kohe pärast teise poole algust Messi tabas ja nüüd 71. Rohkem võimalik palli vallata, on mõningad positsioonirünnakud suudetud ette võtta. Aga Argentiina on endiselt väga ohtlik. Märten Kuusk klaarib siin palli Alejandro Gomeze nina eest minema. No, Eesti vahetusmängijad seal jätkuvalt sooja teevad, mis osundab sellele, et mängitakse kuue vahetusega. Eestil on üks vahetus veel kasutamata. Anier, vaid see pallikaotsi on tulnud kõigile Eesti mängijatele. Seal nüüd keskväljal. Viga ei ole, kõik mäng käib edasi ja Messi lööb neljanda. Lionel Messi esimest korda oma koondise karjääris lööb neli väravat ühes mängus. Kõik eeldused vilistatakse viga. Eeldas seda Argentiina, eeldas Eesti. Lionel Messi kasutas võimalus ära ja lööb 71. minutil seisuks 4-0. Keskväljal seal erinevad mängijad Ken Kallaste ja argentiinlased vist eeldasid ka, et seal võetakse viga Eestile. Jätsid ka mängimise järele eestlased eeldasid, võetakse viga, aga kohtuni Kurt Schneider lubas mängul jätkuda ning Lionel Messi lööb Messi sätib palli Dybala suunas, palli uuesti Messile, paremalt äärelt vahetsus sekkunud Montiel. Neli-null, jätkuvalt seda maavõistlust Eesti vastu Pamplonas El Salari staadionil. Messi tsenerus trahvikasti ja seal on Argentiinal võimalik lüüa viies. Igoneli tõrje, Alvarez saab löögile, blokeerib teniste kauglöög. Tuleb veel üks blokk Märten Kuuselt Messile ja lööb viienda ka veel siia 76. minuutil. Eesti blokib kaks korda, aga Lionel Messi viies värav selles mängus ja viies värav selles õhtus. Eesti väravavõrku täiesti uskumatu. Täiesti fantastiline, täiesti pidurdamatu. Teised mehed sisse ei saa võrku seda palli. Aga siis tuleb Messi ja ütleb, oodake poisid, ma aitan teid. Ja täpselt nii nagu Lionel Messi on Argentiina võistkond. Kõiki võistkondi, kus ta on mänginud oma karjääri jooksul. Varsti juba paarkümmend aastat kõik võimalikest olukordadest välja vedanud ja aidanud. Aitab ta nüüd ka siin Argentiinat, kes muidu ei kipu palli Eesti võrku saama. Aga Lionel Messi abiga saadakse küll. Siin on muidugi väike utreering, et Argentiina on mänginud võrratult, lihtsalt on praegu niimoodi sattunud, et kõik need vormistamised on jäänud Messile. Teniste blokib, kuus blokib, pall Messile ja Messile viienda. Argentiinlastel oli kombeks kummardada oma eelmist suurt number 10 Diego Maradonat. Viis väravat Eesti võrku Lionel Messilt. Argentiina tuleb taas ja Messi suunas jõuline. Väga võimas. Ja kui panna ennast neutrisk välja all. Ja noh, sai just kui palli enda kontrolli all, aga lasi siis Dybala enda selja tagant välja astuda ning Argentiina võtab oma mängu üles. Dybala tõste Lionel Messile. Sööd karistusala keskele, seal on asuks, aga selles olukorras meisterlikust piisavalt polnud. Messi tõstab palli edurivisse vastase kasti juures pressida, aga Argentiina selle survelt tuli praegu välja meisterlikult ning ollakse juba mänguga Eesti väljaku poole peal. Soomets liugleb olukorda, aga Alvarez seda sealt üles ei leia. Alvarez toob Argentiina rünnakule. Vasakult äärelt tuleb terav pall värav alla ja seal nüüd pall langeb selles olukorras Argentiinale.
9. nurgalöök on mängu pandud. Messi. Palli valdamine 73-27 Argentiinale, olgu see ka öeldud. Messi tuleb seal Konstantin Vassiljevist mööda ja Matvei Igonen seda puuse võimsuse festival. Ja Messi keerab sealt ennast Markus Soometsast mööda, keerab ennast mööda veel ka Robert Kirsis, leiab seal kaaslase. Ja uustesid leitakse Messi, Messi proovib kuuendat, Paskotsi blokeerib. Ja oma jalgpallikunsti on ta küll tänases mäng. On ikka võrratu jalgpallur see Lionel Messi. Kas see nüüd nende kõige säravamate sekka kuulub? Noh, selle üle võib vaielda, aga on võimalus lüüa selles mängus oma kuues värav. Keerutab, aga lööb üle. Kuuendat ei tule. Kuuendat ei tule. Matchi juhtima 8. minutil, kui realiseeris penalti, mille teenis keskaitsja Herman Pesseia. Kui Matvei Igonen ta kukutas esimese poole ja viimas 0, mis on tänase mängu lõppseis ka. Argentiina meeskond läheb täna momentum selle sama, vabandust, valitsev Euroopa meister Itaalia. 4 päeva tagasi selle sama Argentiina käest kolki sai 0-3. Eesti meeskonnava 0-5 kaotus Eestile sellest mängust tuli. Lionel Messi alustas.